ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. እዚ ዝበለጸ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራምና እዩ። ሎሚ ድማ ኣነ ሓኹም ሰላሓዲን ምስ ሓኹም ሴም መጺና ኣለና። Och det här är programmet Det bästa ordet för den bästa dagen med er broder Saladin, med er broder Sem. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ብፍቕሪ እዩ ዝጽውዓና ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är genom kärlek han kallar på oss. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣብ ህይወት ከተስአና ክደሊ ከሎ፣ ከልዕለና ክደሊ ከሎ ብናይ ፍቕሪ ጻውዒት እዩ ዘተስአና። När vår Herre Gud vill resa på oss eller kallar på oss, han kallar oss med kärlek. እግዚኣብሔር ብናይ ፍቕሪ ቃላት እዩ ንደቁ ዘልዕሎም። Det är genom kärlekens ord han lyfter upp sina barn. ፍቕሪ ብዝመልአ ድምፂ እግዚኣብሔር ደውፀካ። Herren Gud lyfter upp dig, tar ut dig genom ord som är fyllda av kärlek. ምኽንያቱ ኩሉ እንትንኡ እሱ ፍቕሪ እዩ። Och det är för att allt som han är, det är bara kärlek. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ መሃሌ 2:10 Det är därför i Höga visan kapitel 2, vers 10, ፍትወይሲ ኣቲ ፍትውተይ ተንስኢ ጽብቕተይ ንዒ ኢሉ ተዛረበኒ። Och det står: Min vän börjar tala, han säger till mig: Res dig, min älskade, min sköna, och kom. ሪኹም፣ ኣቲ ፍትውተይ ተንስኢ ጽብቕተይ ንዒ ኢሉስ ተዛረበኒ ኢሉ። Det står: Res dig, min älskade, min sköna, och kom och tala till mig. እግዚኣብሔር ፍትውና እዩ። Vår Herre Gud är vår älskade. ክጽውዐና ከሎ ኸዓ ብፍትወትን ብፍቕርን እዩ ዝጽውዐና። Och när han kallar på oss, han kallar på oss som sina älskade. ካብ ዝኣተኹሞ ማንም ዓይነት ጎዳጉዲ ውፁ ክብለኩም ከሎ እግዚኣብሔር ብናይ ፍቕሪ ጻውዒት ገይሩ እዩ ደውፀኩም። Så i vilken en grop ni befinner er i, när han kallar på oss, han kallar oss med älskade röst. ስለዚ ንናይ እግዚኣብሔር ድምፂ ነለልዮ። Så låt oss lära känna igen Guds röst. ናይ እግዚኣብሔር ድምፂ ጥዑም እዩ። Guds röst är underbart. ናይ እግዚኣብሔር ድምፂ ብፍቕሪ ዝተመልአ እዩ። Guds röst är fylld av kärlek. ናይ እግዚኣብሔር ፍቕሪ ለውሃት ዝመልአ እዩ። Guds röst är fylld av ödmjukhet. ኢቭን ካብ ጌጋኻ ክመልሰካ ከሎ ፍትውተይ ተንስኢ እንዳበለ እዩ ዘተስአካ። Även när den tar dig ut från fel misstag du har gjort, den lyfter upp dig fylld av kärlek till den säger: Res dig, min älskade. ጽቡቐይ ጽብቕተይ ንዒ ንዓ እንዳበለ እዩ ዘልዕለካ። Den säger: Min sköna, kom och kom. Han reser upp oss på det sättet. ምኽንያቱ ሂዝ በቃ እሱ ፍቕሪ እዩ። Och det är för att han är bara kärlek. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ መሃሌ 2:13 ከምዚ ኢሉ፣ Och det står så i Höga visan kapitel 2, vers 13. በለስ ፍሪኡ ጎጎበ፣ ተኽሊ ወይኒ ዓምቢቡስ መኣዝኡ የውፅእ ኣሎ፣ ኣቲ ፍትውተይ ተንስኢ ጽብቕተይ ንዒ ኢሉ። Och det står: Fikonträdets frukter rodnar, vinstockarna blommar och sprider sin doft. Res dig, min älskade, min sköna, och kom. ንህይወትኩም ናይ ፍረ ግዜ ኣኺሉ እዩ። Det är tid för er att vara fruktsamma och blomstra. ናይ ምዕንባብ ግዜኹም ኣኺሉ እዩ። Det är tid att ni blomstrar upp. ስለዚ ፍትውተይ ንዒ፣ ፍትወይ ንዒ ይብል ኣሎ እግዚኣብሔር። Det är därför Herren Gud säger: Res dig, min älskade, min sköna, och kom. ካብቲ ዘለኹሞ ተንሲእኩም ሻይን ግበሩ፣ ድመቑ፣ ብርሁ ይብል ኣሎ እግዚኣብሔር። Och Herren säger: Vart än du befinner dig, res dig och bara lys upp och skin. ምንም ነገር ክሕዘኩም ኣይተፍቅዱ። Tillåt inte någonting hålla dig fast. ነዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ኣሜን ኢልኩም ስምዑ። Säg amen till den här kallelsen som kallar på er. ሕጂ እየ ተሲኤ ድበርህ በሉ። Säg: Det är nu jag reser mig och skiner. ምኽንያቱ ፈታዊኻ ፍትወይ ንዓ ተስአለይ ኢልካ እዩ። Och det är för att din älskade ropar på dig: Min älskade, kom och res dig. በዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ካብ ዘለኹሞ ማንም ዓይነት ድኻም ይኹን ሓጢኣት ይኹን ተሲእኩም በዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ድመቑ፣ ብርሁ። Så genom den här ljuvliga rösten res dig upp i vilken en omständighet eller synd du befinner dig i, res dig och skin. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ብድምፁ ገይሩ ካብ ማንም ዝተሓባእናሉ ጽባቐና ዝሓበአ ዘበለ ነገር የውፀና እዩ። Och det är för att Herren Gud tar ut oss genom sin röst från allt det vi befinner oss i, all mörker, allt grop, allt det svårighet vi är i. ምስ ብዙሕ ጽቡቕ ነገራትኩም፣ ምስ ብዙሕ ጽቡቕ ድምፅኹም፣ ጽቡቕ መልእኽትኹም ተሓቢእኩም ዲኹም ዘለኹም? Är ni gömda med allt det goda saker, bra saker som ni har? እሞ ንዓኹም ከዓ ከም ዝብል ጻውዒት ኣሎ መጽሓፍ ቅዱስ። Och det är en sån här kallelse som finns för er också. መሃሌ 2:10። I Höga visan kapitel 2. ኣቲ ኣብ ቃቁራ ከውሒ ኣብ መሕብኢ ጸድፊ ዘለኺ ርግበይ፣ ድምፅኺ ጥዑም፣ ገጽኪ እውን ጽቡቕ እዩ እሞ ገጽኪ ኣርእይኒ፣ ድምፅኺ እውን ኣስምዐኒ። I vers 14 det står: Du min duva i en bergsklyfta, i klippväggens gömsle, låt mig se ditt ansikte, låt mig höra din röst, för din röst är ljuv och ditt ansikte skönt. እግዚኣብሔር ኣቦና ናትና ጽባቐ ክሕባእ ኣይደልን እዩ። Herren Gud vill inte allt det vackra vi har ska gömmas. ስለዚ ሎሚ ካብ ማንም ዓይነት ነገር ጽባቐ ናትኩም ዝሓብእ ዝጸንሐ፣ Så allt som har försökt gömma allt det som är vackert hos er, ነዚ ናይ ፍቕሪ ጻውዒት ብምእማን በኢየሱስ ስም ካብ ዝተሓባእኩምሉ ጽቡቕ ነገራትኩም ይገለጽ፣ ውጹ። Så låt er resa upp er från den här ljuvliga rösten och kallelsen som ni hör av kärlek. ወስኑ ሎሚ። Bestäm er idag. ኣምላኸይ ብፍቕሩ ጸዊዕኒ እዩ በሉ። Säg, min Gud har kallat mig genom kärlek. ጽቡቕ ነገረይ ከኣ በፍጹም ኣይሽፈንን እዩ በሉ። Och allt det vackra som jag har ska inte täckas på något sätt. ስለዚ ኣምላኽ መልክዕኹም ጽቡቕ እዩ፣ ድምጽኹም ጥዑም እዩ እሞ ንዑ ውጹ፣ ድምጽኹም ኣስምዑኒ፣ መልክዕኹም ኣርእዩኒ ይብል ኣሎ። Och Gud säger, låt mig få se ditt ansikte, låt mig höra din röst och se ditt sköna ansikte, så res er upp. ህዝቢ ኣምላኽ ጽቡቕ ህዝቢ ኢኻ። Guds folk, du är vackert folk. ህዝቢ ኣምላኽ ብዙሕ ዝረአ ጥዑም ድምጺ ኣለካ። Guds folk, du har vackert röst som ska höras. ዝስማዕ መልእኽቲ ኣለካ። Du har budskap som ska höras. ኣብ ከረን ዘላ ከተማ ኣይትኽወልን እያ። Ett stad som befinner sig på bergen göms inte. ህዝቢ ኣምላኽ ጽባቐኻ ኣይክወልን እዩ። Och Guds folk, ditt vackerhet ska inte gömmas. ሎሚ ምንም ነገር ጽባቐኹም ክሽፍን ከይተፍቅዱ። Tillåt inte någonting gömma er vackerhet idag. ኣነ ጽቡቕ እየ እሞ ክረአ እየ በሉ። Börja säga, jag är vacker och jag ska synas. ድምጸይ ጥዑም እዩ እሞ ክስማዕ እየ በሉ። Säg att min röst är underbar och du ska höras. ኣምላኸይ መጎስ ህይወተይ እሞ ክገንን እየ በሉ። Säg, eftersom min Herre är min favör i mitt liv så ska jag resa mig upp och regera. ሃሌሉያ። Amen. ካብ ሎሚ ተሲእኹም ድመቑ፣ ብርሁ። እዚ ወርሒ ናይ ምብራህ ወርሕና እዩ። Så res er upp idag och skyn och lys upp. Den här månaden är en månad av att lysa och skina. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። ሻሎም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.